Imaynalla kashankichik yachakuqkuna, tukuyniykichikpaqqa uj hatun napaykuy kachun. Kay kutipiqa imaynatá kay wasi uqharisqaykuta rikurichimusqaykichik. Ñawpaqtaqa kay adobe nisqataraq ruwana tiyan, chantaqa pirqayta qallarina tiyan. Ñuqaqa kay wasipi paqarikurqani, hinaspa kinsa chus chus kay wasipi tiyakurqani. Mana yachaywasi kaspaqa llaqtaman ripurqani. Chaymantapachataq kay wasiqa thuñikapurqa. Tataytaq watiqmanta kay wasita kunan uqhariyta munan, chayrayku ñuqayku payta yanapaq hamurqayku. Adobewan wasita uqhariyqa manchay sasa ñuqaman hina, imaraykuchá adobeqa manchay llasa, t'uru wakichiypis manchay sasa, yaku astamuypis ancha sasa. Hinaspapis ashkhamanta ruwaspaqa usqhayllata wasitaqa uqharishayku. Ña tukushaykuña, qhatana tiyan, wakichisqaña qhatanapaq kashan, chantataq kay calamina nisqawan qhatayku. Unayqa ichhuwan qhatasqa karqa, hinaspapis kunan kunanqa ichhupis manaña kanchu. Chayrayku kay calamina nisqawan qhatayku. Ahinataq wasi karumanta qhawaspa kashan. Wak kutikama kachun yachakuqkuna, tinkunakama.